good morning sa our YouTube viewers, sa YouTube channel viewers sa di na pumayam at tigang putamon recording susumato na leon awit featuring by Kay Tagal, Nunoy Soniega. Ito maganap ng Vivian JLU, Dinis, It's Mine, Rafi Regala, Gino Arnel Miralles, Shane, Joyce Tabunis Gatubao, Zenny, Genevieve, Keliena, Ramon, Boy Mindigo. Katiman na mo, nit masunod di Dennis nga ni Shane. So, hi Dennis, Rafi, Shane, Ibib. Mo naman ni Ibib. Change siya ra. Change kay para kaya di yun. Sige, sige. Okay, sige. Go! Gino, O, ano? May damag sisiring hakon? bangin. Bangin, ano? Ito ka naliwat. Ano ba't nakakaulangit imo huna-huna? Kanina, nakadto kita fast food. Wari ka uri nga sa, samtang nangangaong kita. Yan na, liwat din niya park. Asya ka lagi hapon. Ano ba kunit nakakaulangit imo huna-huna, Vivian? Bangin burod ako. Oh. Gino, Bangin burod ka? Ano nga bangin? Di ka man na sigurado. Ayaw magpakulba. Diri ka magbuburod. Kaya maka... Ano ni? Magbuburod. Diri ka magbuburod. Ado, ayaw mag... Di ka magbu... Ayaw magpakulba. Diri ka magbuburod. Kaya makausalatungan. Maiya naman. duha na ako kabulan nga wari abot akong monthly period, Gino. Pero di naman natin itong karugsid yun nga. Pumalit akong pregnancy test. Kanina aga. Nag-pregnancy test ako kanina. Positive ang gumawas ng resulta, Gino. Nagsayop ka la. Bangin diri ka la maarang paggamit ito nga pregnancy test kit. Imposible nga magburod ka, Vivian. Gino! Hello? Hi, love. Kumusta? Nag-iinano ka? Adila balay. Sure? Ay, bangin nasa rin ka nga. Aada ka ibalay. Pero, waray ngayon. Makain man ngayon ako. Surabutan ko ba? Bangin ba'y daniyo kimik nga ni Regino nga Vivian? Adila ko balay. Pero siguro nga do ha. May date kayo mag-uyab man. Alang man kung maginupod-upod ako itong ira mga lakat. Asya na. Pilmi ka la out of place kung masusugad. Oh, di bali love. Pag uli ko 2 weeks from now, pwede na kita mag-double date ka na Vivian. Ngan Chino. Double date pa. Oh, kaya na mo ngayon pagtawag. Oh, halagan pa nito mo kay Ana. Siyempre, kay nagumumustak. Halagan pa nito mo kay Ana. Siyempre, kay nangungumusta ko. Ano? Atro ano biba na ni? Halagan pa nito mo kay Ana. Siyempre, kay nangungumusta ko. Kung nag-iinano ito na akong love, yan ang mga oras, diba? Saring ko pa mo. Adila ko balay. Love, magawas anay kami pangaon nga nito na akong mga cousin. Ay, matawag ako otro. Hain mo niyan, ha? Video call kita, ha? Okay, okay. Bye, love. Gintawag na ako kay umigam na. Kay malakat na good kami. Bye.
Nagkalakat ba daw lara Vivian ng Gino? Siguro nga na. Ang mga di na nababato nito na akong tawag ni Gino. Di na nabati itong ring itong iya cellphone. Imposible nga magburod ako. Kaya nung imposible? Diri ka man ada baog, Gino. Karoy ko sidngon, nagpractice man kita hin safe sex, di ba? Ngan makausala ako. Hirayo mo. Burod ako, Gino. Sigurado ako nga burod ako. Makaduwa ako mag-pregnancy test. Yan nga duha, pareho rin ang resulta. Positive. Bibian, diri pa to sigurado. Paangin nagsasayop ka la. Gino, Oo, sige. Natud ka nga, burod ka. Pero, naglugarin ka na pag pregnancy test, di ba? kay amo to gamit pregnancy test kit, Gino. Pwede maglugar ang pagkita kung burod. Di rin na kinangling doktor, hing klinik. Habalay lang mga kasabot na't babae kung burod hiya. Ay, may ihaay na ako nga waray makakainom hin mahagkot. Waray palugaring ako makakabiling hin ipaarayan hin ref. Hitref. Ako, dili ako kinahanglan bakot nga tubig. Ano? Lawa ganda. Ayan boy, ayan ay. Nagkuhan pala. Nauna ako. Okay na to, kay nagtatagay pala. Nag-inom na nga na ako, tatagay ka pala. Nawaraan ko an koka. Ayos. Eto, wala mang kukak. Okay. Maihaay na ako nga waray makakainom hin mahagkot. Waray palugaring ako makakabiling hin ipaarayan ni Tref. Ako, dahil ko kinahanglanhin mahagkot ka tubig. Kinahanglan la ugaring naton, igpaayan itrip. Ay, kay aro lugod haton suhag kung tumawag. Ipaarayan la, diri iparalit hin bag-o. Ayaw kita paglaom kanina. Inagabaga pa dahon kay damo iton kagarastuhan to. Sulibang ko. Nag-away ko na dahira Vivian nga Gino, ano? Nakaobserbar kaliwat kanina, baga, iba nga pamahong pahanganim anak ano. Masulubon, gambagahin, dahil na'y mumuta. Ay, waray gud bumati akon pagpakian ako. Kung nagkaistorya hira nga na niya ati ina ha cellphone. Makaduha ako magpakiana. Ay, waray gud bumaton. Karoy ag signon, waray bumati. Absent-minded kung ha English pa. Ay, sus, pasag dinala ito. Samtang diri na aro ha ato ni bulig. Personal man itong kabutang. Salit ayo kita panginlabot. Ano man, tapos ka na, kaon. Ay kay manuhugas na ako. Eh, tapos na. Para makasigurado kita. Pa-check ha clinic, Vivian. Kadto ha clinic nandito pagpa-pregnancy test. Makato ko klinik. Nga ako la.
Karig basingon, diri mo ko ubdan. Ikaw na la. Kay bangin may da nakilala ko imo. Anay. Bangin may da nakilala. Nakilala ko imo la. Karig basingon, diri mo ko Karig basingon, diri mo ko ubdan. Ikaw na la. Kay bangin may da nakilala imo. Itong kakatuan mo nga klinik. Gino. Ayaw pagtuok. May pa man mga tao din niya, Park. Mapapausira nga nagtitinuok ka. Makarawod. Makaround ka nagtutok ako. Seryoso ka, Gino? Naawod ka? Itakon nga ipagburbisan ko daraga pa ako. It ka bidoon na akong ginahatag. Igahatag ako mga kag-anak kung makasabutira. Dili ka nag-una-una. Kaawudlat mga tawa palibot kay nagtutok ako't imo ginuuna-una. Gino? Babalikan ta ini susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipira nga pahinumdom. George, ano pag kiniwa, okay na to. Okay na. Oo, natunog na, okay na tiya, bisan di. Natunog, may natunog. May da, Paluyo. may da, Okay na tiya, maging permanente ko nga da. Susumaton. Haluyuhan. Hanawit. Samtang naguna-huna ka nga makaarawod kay bangin may kumita nga nagtutuok ako. Namurok na ta ko nung nauna kung aan ko pag sumatakon mga kag-anak. Ito na akong kaimtang. Bibian, ginsisinan ko man ikaw nga. Ayaw pag okay, panpubliko din nga lugar. Ani kita, Park. Mag-uusaan la ba ko ini nga akong problema? Gino? Oh, anila, kay may dako tawag. Himama ini. Mabuhat la ko. Oh, hipapa. Sige, sige. Mabuhat. Himama ini. May dako tawag. Anila, kay may dako tawag. Hipapa ini. Mabuhat la ko. Hello pa. Hain ka lang. Magamit ako sa Gino. Ginsirin ko na ikaw ito kanina pa. Saan o ako tumawag nga gamitong ko. Ako tumugot. Pa, taga-Pasay ka kung taga-Burabot ka. Sumugot nga gamit. Sige, di na lang ginsirin. George, idukot pa. Idukot pa hato, sugad. Sugad. Pati tagtang George, si Dukot. Ginsirin ko na ikaw. Hello pa. Hain ka lang. Magamit ako sa Gino. Ginsirin ko na ikaw ito. Kanina, saan o ako tumugot nga gamiton mo ito? Sorry pa, Marco. Ano nga sorry? Sige na, igdulong na ito nga ding habalay. Kay ginhuhulat na ako hita akon mga kasabot. Hain ka na yan na, ha? Ayaw na pag iniha. Mga 45 minutes pa. Porbida ikaw, Gino. Porbida ikaw. Matraffic pasado alas 7 pala pa. Ambot saan o ka pa magiging responsable? Ha, sige na. 45 minutos 45 minutes. na.
Okay, sige. Sige na, 45 minutes kung asya man. Upaya nga diri lumapos hin 45 minutes. Kay diri ko na ikaw, papagamito nito na akong salakyan. Pa, ayaw gad man. Ayo, Pa, sorry. baga ka ba ni mama? Ito na akong salakyan. Pa, ayaw gad man. Ayaw gad man. May damo kalugaringon pero karuyag mo ito na akong salakyan kay bago nga modelo. Ikaw na mismo nagyakan, pa. Bago nga model. Sige na, balit pa. Mauli na ako. Sige na. Sige, bye. Ay, ikaw man gayan, Dennis. Good evening, Tita Zenny. Vivian, ani? Ay, waray din ni Vivian. Lumahat kanina pa ka, pasado alas 5 pala. Ano na ko nga kamo nga tulo ni Regino ang mag-uropon. Alas 6 na ako makauli balay ti ka nga opisina, tita. Bangin na ra Gino iton magupod. Waray bulukod tawagi. Di naman nakakabato nito na akong tawag Gino. Anyway, tita. Makadin na ako. Ay, diri ka na lama, oswag. Ay, oswagan anay. Pangin diri lang to maiha pag-uli ni Vivian. Kung herangan ni Gino itong Diri na ito maiya pag-uwi, maiya mag Ay, bangin diri na ato maiha pag-uli. Pangin, oswagan anay. Bangin diri na ato maiha pag-uli ni Vivian. Kung Gino, man ito niya makaupod, magkikirig ta ka mo kay idudulong man niya nga ni Vivian. Di bali na la, Tita Zenny. Wari ko kadudog importante nga toyo. Nabuboard lang ako balay, salit lumakat ako. Sige. Ano ba? Sisigong ko na lang Vivian nga kumanhi ka. Noko, tita. Pero sig nga wari ko kadudog importante nga toyo. Sige. Sisigong ko kay asya man nito ni mo tugon. Sulibang ko. May da ba diri pagkakaintindi hay Hera Vivian nga ni Gino? Diri na lang kumadlong dito mismo iyo balay. Gininulat ni Papa ini nga sarakyan. Sige na, hawas na. Saan kita mag-istorya, Gino? Gino, kinanglan kita mag-istorya kung ano't atong pagbubuhaton. Bangin mauna pa kasabuti ra nanay nga burod ako. Saan ako makagsumataira? Dira ko maram, Tita Zenny. Wari man akong magsusumat iton bisanhin o nga duha. Usually, may date sa haira nga magsusumat. Diri nga na magsusumat tira ako nga duha. Diri lang magdudungan. Kaya ano mo nga yung pagpakiyana akong, Tita Zenny? Kay diri man he yandaan Vivian. Nga mahiyom-hiyom. Wari nga niya kaniyakan. Sering pa ni mo Tito Rabon, absent-minded. Kaya dola, no? Bahin good man may danira diri pagkakintindihay. Ay wala kay papakianan ko Gino, Tita Zenny. Ay, ayaw na lah ito. Ayaw kay bangin makasaring pa'y Gino. Nga nangingin labot ako ha era. Hinundom la ako salit. Makianak ko imo. Okay, sige. Dira na la, Tita Zenny.
Sige, makadinala ko tita ha. Waray mo sarakyan. Marang ka man, karag-karagan, daan nga sa rakyan. Masukot itong pumahuway. Ada ka pa ha. Ado ka pa ikaduha ka iskina bahulatin sarakyan. Para nga to ha downtown. Okay lang itong tita. Sige, hiday din, sa. Okay, tita. Di naman siguro kinanglan niya duwa pa kita nga magsumataira. Ikaw na la. Ura-ura ka maluot, Gino. Kinahanglan kita nga duwaton umatubang nga akong mga kag-anak. Sigurado nga mapakianera kung ano't atong plano. Bibian, maaram ka ba? Kinanglano na gud ni Papa ini nga sarakyan. Kanina pa ito maginulat. Buwas, pwede ba kita magkita utro? Oo, buwas. Oo, sige. Buwas. Basta palagtan na ko yan ha. Hawas na. Mahawas na. Buwas na lito na kulop, Gino, ha? Rin na nga ni mamati ako. Pag man yan diri interesado nga magka-istorya kami maupay, bahito na akong pagburod. Uy, ano to? Dini ka malapawas ah. Oh. Nagtutok ka? Kaya ano? Mga kaaksyon, bantay niyo buwasan, sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Hanaw. Di naman. Uy, nagtutok ka? Nakita mo rin dyan. Di man din nagtutok ka. Masing kawaray. Waray. Masaling kawaray. Kita mo? Basta brand, yung mahal. Sige, go. Nagtutok ka? Nagtutok ka? Kaya ano? Waray. Oh. Dari nga ako matuod nga waray. Siguro, waray igong nga rason na pag magtutuok ka. Pero sigurado ako nga may da. Diri kay waray. Malkulit ka man. Insisiri pa nga waray. Makain ka, ako mauli na. Sisina ka ako? May sala ba ako? Uy, Vivian. Sige daw. Lingkod kita din na waiting shed. Diri. Sige na. Upodlog na ako na. Ngain. Sinayda, nakaturog itim cellphone. Nog, diri O na nakaturog. Naman ito kay Glasses, ha? Ay! Nakaturog. Ayaw ganitong mga termino na. Tap. Eh, Sinayda, natunog itim cellphone. Mahulos ito na akong kamot. Ay, pakatuyaw mo. Diri akong cellphone it natunog. Ikaw it baton, kay sigurado ikaw tutuyo. Dada. Hinay laliwat, kay da ako liwat nga problema kung mapakulob ka, agit imo baga pag dinagmitan. Hinugan dito nga natawag. Ay, kay numero man la, batulan na la. Hello. Hino ini? Good evening, Otro, Tita Zeni. He Dennis ini?
Oo, Tita Zeni. Idinis na liwat ini. May dabo na hingalimtan nga tuyo, ha? Wala ka, Tita. Magsusumat lang kung magupod kami yan ng ni Vivian. Lumanat ka nga yan haera nga ni Gino. Waray. Iging kitapo ko laya samtang tikat ako sa rakyanin jeep. Nagdadagbi ni Gino pag uli salit. Wala na niya madulong ni Vivian nga da mismo ha iyo. Aw! Diri ngay aniyo upo ni Gino yan na. Kain man ka mo. Adi kami may mamihan Tita Zeni. Walking distance lang nga da iyo. Igdudulong ko na lang yan. Okay la, Tita? Ay kay uugad. Halagad kay maihan na ka mo nga magbarkada. Kay bangin la ba maginulat ka mo nga ngan mabara ka, Tita. Ay, diri God. Kamu man la permi nga ni Gino iton upod hito niya kung nalakat din habalay. Sige, Tita. Pakisaring na lang ka na Tito Ramon. Ay, oo. Salamat at pagtawag, Dennis. Bye-bye. Bye, Tita Zeni. Sarang ko kang Tita Zeni. Dala kita may mamihan. Pero nakaintindi ako nga di rin mo kalag dito bibangin. Damo itong tao. Ang dami dumamo ba? Kanina, kita man lang itong mga tao. Okay, kita man lang tao. Okay. Kita man lang tao. 100 to. Yes. Kanina, ang dami dumamo ba? Damo di rin mo kalag dito bibangin. Bangin, dami itong tao. Kanina, kita man lang tao dito. Kariman niya yakan-yakan. Di kang kaninang paggawas na mo na may mamihan. Makausali pagyakan. Yan ako din papili kung diyan niya gusto ko man to kami. Nasaring nga din may hilabang nga rip-rap nga para syadahan kong bulanon. Di rin lugarang bulanan niya na. Ay kag kang alimot nga may dumupod Adam ako mamati ko na may dumukaragig istorya. Wari ko karagig istorya. Okay la. Pero kung may Wari, Dennis. Umupula niya ako imo kay nanuhupong pa ako. Makakasabot na balay nga nagtinuka ko. Kung umuli ako dayon. Okay, sige. Kalingkod lang kita. Pwede mo lang ito mga lingkod lang kita. Sorry, na-traffic ako. Adito niya biton imo sa rakyan. Ikato ito jar nga burutangan. Nabuisit na ako. Diri na lang ako malakat. Sorry pa. Sunod. Sunod. Pa, Ito kiss ano? Pa. Diri na lang ako malakat. Sorry pa. Sunod. Sorry. Diri na lang ako malakat. Sorry pa. Hiton sunod, Gino. Kung diri mo karuyag gumamit ito mo kotse, kay diri bago nga bodilo, pagdipasahi. Nahingalamot kudla ko nga malakat nga ngayon, Papa. Yung katuman liwat nga matraffic kay... Hage, Gino. Ayaw na ako Alsado tim erok pa. Pag-arena suni. Ayaw na ako Liwat nga matraffic kay... Hage, Gino. Ayaw na ako pag-sirina suni. Liwat nga matraffic kay... Liwat nga matraffic kay... Hage, Gino. Ayaw na ako pag-arena suni. Siring lugod nga feeling hit imo girlfriend nga mahusay niya. Salapian sikat. Salit, pagkakalakat niyo, ginhuhuram mo it akon sarakyan. Dirigad, Papa. Nanay man yan kami, nagdipasahe lang ni Vivian. Hage, ay luluwas sa itong ngaran hito nga. Basta. Basta. Diri ako. Luluwas sa itong ngaran hito nga. Basta. Diri ako na ayon haia. Bulag ito nga
feeling sorry, feeling. Ikaw ba tahong papa? Sorry, good, sorry. Ako na ayon hai. Bulagi ito nga. Bulagi ito. Yan, family. Sorry, good. Basta diri ako na ayo na iya para makabulyo pa iya ko. Basta ito ngaran hito nga. Inuluwasa ito ngaran hito nga. Basta, kay diri ako na ayon ha iya. Bulagi ito nga pamiling hintuhay nga babaye. Itnaangay ha mo. Bangin simba ko lang madisgrasya mo itong pagburod. Ngan diri na bumulag ito ha mo. Papa? Babalikan ta ini susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipira nga pahinumdom. Susumato na haluyuhan awit. Ano man? Diri posible? Hirayo ba kamatuuran nga madisgrasya pagburod ito nga ito nga babae nga dakwit paso, ha? Ato na pa. May damo tawag. Ang hindi rin makagtingangit madyong kay wari ka pa. Ika dito nga yabi nga. Ito na akong sarakyan. Iya, pa. Pwes, makauulit ni Dennis. Pinsarin ko pa hiya kanina nga. Makikig-video ko lang ko. Permila, cannot be reached at sipi. Di rin nalabay ako makaupat magdayal ha iya. Madayal ako utro. Siya nagihapon. Duhalay tunti ko. Nahingaturog kay guul ko na yati ka nga trabaho. Ngan gimparong ang sipi. O nakigkalakat kanda Gino ngan Vivian. Ngan diri na padistorbo salit gimparong ang sipi. Parang as in kay cannot be reached. Okay, Dennis. Kung diri ko lang ikaw love na love, pag-iinawayon ko gud ikaw. Kauna mo ba nga masayon la itong LDR? Diri ako ara. Gusto ko nga nakakaupod, nakaka-holding hands, nahangkupan ko iya. And of course, nakikis ko iya. Di bali. Di bali. Patience. Patience, Shane. Duha nila kasi mo, ana. 2 weeks, Shane. 2 weeks. Magkakaupod na kamo ni Dennis. Tatawagan ko yung outro. Bangin mabaton na niya.
Sorry. Nagbili na padlupad man ko. Hindi ko lang nga nabasa. Nakaupod na ka mo ni Dad. 2 weeks. 2 Ah, weeks. pwede gihapon kay Shane. Kami lagi hapon talaga. Wrong talaga. Diri, kay mas na Shane. Nasin ka man didi. Shane, magkakaupod na ka mo ni Dennis. Pwede na. Amo na. Kaya kumbaga, okay, Shane, yourself man ano. Wari, oh. Sigurado nga, nagtitinawag lagi hapon niya na yung Shane. Mupin lang na parang wala akong cellphone. Makaliman na lahat magtawag niya sa ko paroon. Ba mata akong sapit? Waray pa good may istorya. Saan ka pala kumita niya? Dirigod ka rin may istorya. Diri matiyas o kada. Ano na? Bisan ko nag-aaway lang ni Gino. Nagkikistorya ako na. Iya pang handa ito natawag ka akon para magigkalakat. Kaya may dako nira problema. Pero yan na. Iba man niya. Kung nag-aaway ra nga ni Gino, grabe ka na nga away. Mauli na kita? Linigala. Malusad ako nga to baybayon. Ha? Dito hiharan itong tubig. Maupod lang ako. Di mo ka nang na makikistorya. Bisan wala lang tayo kanyakan. Basta, updan ko ikaw. Bahala ka. Hello, Hinini. Hello, Tito Saldi. Is Shane ini? Shane? Yes. Nakilala ba ko mo? Nangangalimot ka na siguro ako. Anak ako ni Calvert Reyes nga best friend mo college. Nangangalimot ka na siguro ako. Anak ako ni Gilbert Reyes nga best friend mo han college. Anak ka ni Gilbert. Kumusta? Hii mo pa? May marawat ba nga na ito mo? Waray Tito Saldi eh. Dennis otro ito na akong tuyo, Tito. Pero, parang ito niya sipi. Ada ba iya, Tito? Magkilala ngayon ka mo nga nito na ako nanak. Girlfriend ako ni Dennis, Tito Salde. Oh, amo ba? Pero waray siguro di diyan na Shane. Diri ka sure, Tito? Agay kung adi, sigurado nga maupay itong kakaturong. Kay pag-abot ko pala, nagtinuktukon ako kay kahon ako, aray ako madara na ako niya biya front door, pero waray man nga pero waray man may nag-abri ang patan. Kay pag-abot ko pala, nagtinuktukon ako kay kahon ako, waray ko madara na ako niya biya front door. Pero waray man may nag-abri ang patan. Ito naman man ko di ka bulig ulihan. Tito, okay la ba kun? Kitaon mo, iya kwarto kun aadaya. Damo pa itong buwas. O niyan, tawagi utro niya kay Bangin. Makaistorya mo na hiya. Pasensya na kay gula ko. Amo nga ni natrasar ko pag-uli kay nag-overtime ako. Okay. Sige, Tito. Pasensya na ha. Han pa ka-disturb mo. Sige, Shane. Kumusta ko kan imo, papa, ha? Yes, Tito. Sisigdong ko kung tumawag. Tumanggo dito na akong family sa Europe.
Ako na lang iton. Ako na lang. Ako na lang. Manggo dito na akong family ha. Manggo dito na akong family ha. Euro. Sayop. At tumanggo dito na akong family ha. Euro. Sayop. Europe. Sisigdong ko kung tumawag. Sisigdong ko kung tumawag. Adto na manggo dito na akong family ha. Europe. Ako na lang anito na akong manghod. Iton hindi dito. Sige. Ikumusta ko kung magkaistorya ka mo. Bye, Shane. Bye, Tito. Diriliwat ako dan nga bata. Ginsugo ako panginano kung aadtuhay a kwarto hidden. Vivian, isulot lang ito na akong jacket. Magot ito na hangin eh. Ayaw ka baraka, bago ini nga laba. Yan ako lang isulot pag galakat ko balay. Salamat. Sige. Isulot din mo ito nga... Ako na, Dennis. Ika dinala itong jacket. Okay. Yeah. At least, dari ka na ako to na. Kanina man ko da, ko gusto mo na yung mga kamot kay ginagot ka. Ikaw, Hindi mo na ako ginagot. Okay lang ako. Dari ko na tiyak karoy ko yung istorya. Di naman siguro ginuugya pag ginahakan kay di naman niya gulaan pag ginistorya. Ang tamak sa mati ha. Bangin, may bulig kayo ha. Dennis, Oh, ha? Kaya no? ano ka responsable, Gino? Kapag kaya na, diri pa siguro ya suod ka responsable. Tungod naghihapon nga, pare man ginahatag kaya nga responsibilidad. Pero mo na ito nga mga projects, mga report na klase, okay man niya. Daw man ako ginyakan, ilaba. Bisan kung di rin mo correct may ginistorya. Burod ako. Ano? Burod ka? Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Hanaw. Burod ako. Ano? Burod ka? Burod ka na yan? Ano yan? Burod ka. Sige, kita mo dyan. Di man, but nga. Guest, burod ka. Ano ito? Kargo signon, oh, yun ang tatay. O, sige. Kakalinisang paninira barangay. Burod ako. Ano? Burod? Daw man ako. Masulod na kami. Daw man ako ginyakan. Masulod na kami. Bisan kung di rin mo correct may... Burod ako. Ano? Burod ka? Hino ito... Kargo signon. Hinot tatay.
Ah, Di ra ko maaram kung angay ako mabido ito ngay mo pakiana. sorry, Viv. Sorry. Wari ko manakot nga karigsignon nito na akong pagkayana. Pasensya na. Dahil ba ako nakakatuod nga magiging tatay na nga ni Gino? Di rin ako mato kay mauli na ako. Di rin ako mato. Vivian? Panguli na kita. Okay ka na? Ano do? Okay ka na ba? Di rin ako maaram kung saan ako magiging okay. Pero kinanglan ko na umuli. Ibabalik ko na't imong jacket. Ayaw. Isulot lang ito. Magkuti itong panahon bisa na di raligid itong dagat. Tana na. Kakaptan lang ha. Madalong natin guti ito na riprap kay umuran kanina. Tana. Ha? Amo na dinera. Entalon. Hoy! Masa nga, ingalaga sigod. Makagagad pa. Kikinitan TV. Mahilingan nga lagas pag kinita, ano? Kikinitan TV. Nabatik. Entalon. Dahil nga turog man ngayon hindi katawa at tubangan itong TV. Uy. Alam mo na. Hoy. Ay, nahinga turong naman ngayon nakuhatubangan ni TV. Amo nga ni. Ala, balhin ka to kwarto para makaunat ka ha, higdaan. Vivian, aanhin na ba? Waray pa. Ako na lang ito'n maghuhulat kay diri pa man ako makaturo. Mamimilo pa ako ito'n mga linabhan. Sige. Mawala ako pagkaturog kay may trabaho ko pa buwas. Hala, sige. Katapos ko pamilo ito'n mga linabhan. Ay, mahigdalaan na ako din ito'n supasala. Pangin warin talon madara hibibiyanan iya madara ni Bibian. Pasa ko din ito'n supasala. Bangin warin talon madara ni Bibianan iya yapi para ito'n printing nga portahan. Ano ba? Kay ano nga parang malagi hapon itong cellphone ni Dennis. Mauli na ko. Ipa
ipaparibok ko ito na akong plane ticket. Pagkatapos ko dito na akong board exam, madiretso ako airport para makauli. Ngayon magkita na kami nga ni Dennis. Sa'yo ito na akong siri nga mauli. Waray na ngayon namon balay. Dito kay gimbaligyan ng mira papa. Whatever. Basta, mauli ako. Mabakasyon ako. Basta magkakausa na kami nga ni Dennis. Igpapa-adjust ko ngayon to na ako ng reservation dito sa apartel. Kung diin ako ma-stay. Natinga, anay kay kumawanak. Kung di-adjust ko ngayon to na ako ng reservation dito sa apartel. Kung diin ako ma-stay in 6 months. Months. Kukurean kita din pagulatin jeep. 30 minutos na kita naguhulat, wari pa na agi. Pasag dila ako. Diri ko pa man nga ni karoy umuli. Maharam ka. Karoy ko ikaupdan ko na ngayon mo gusto ko madto. Pero, kinanglan mo naman pumahuway, Vivian. Maharam ka na lang kaya, no? Mapay ka pa kay nagunahuna ito na akong kahimtang. Viv, maharam na ba yung Gino nga burot ka? Nisumatan mo na ba? Oo. Pero angay ko natot doon takon kaligurengon ni diri paglaom nga kakarawton niya't responsibilidad niya akong gimbuburot. Ha? Dennis, nahangyo ko imo. Utang nga buot. Ayaw pag sinumat bisan kan kanay nga burod ako. Diri pa ko maaram kung aan ko pag sumat kan dananay. Di naman ito kinahanglan namang niya ako, Vivian. Salamat. Mapabok na lang akong taxi kay... Tira kita sigurado kung makakasakay kita din eh. Hiray luwat ko na magbabagtas pa kita tikad taunan. Sige. Salamat, Dennis. Vivian, kung ano mat akong pwede may bulig, sige na ako. Marama ko nga nagproproblema kahit ito imo kahimtang niya na. Adi man lang ako. So, please, ayaw pag alang pangaraw ng bisan ano nga pwede ko may bulig kay mo. Untay, Gino ka nga nagpapatapod ako ng sugat ito. Vivian, tira ako Gino. Hirayo na ka maturan. Dire lang pag ginambog Dire ako responsable para sa iya. Babalikan ta ini susumatong haluyuhan awit, mahuman, inpipira nga pahinumdom. Susumato na haluyuhan awit. Maaram na nga niya ito niyo mo kahimtang. Pero, waran niyo pag-istorya kung ano tiyo pagbubuhaton. Tungod gihapon na nga nagugupong liwatiya.
Kung ano't maupi pagbuhaton. Pero wala ka niya patapure, bisan ano pat mahitabo. Palagton ka man na iyo. Palayason man niya nga tarugon ni Tito Marco nga. Di rin nagkikilalaon nga anak kon di rin bumalagay mo. Di rin ka niya babayaan. O bangin na nagsasayop lang ako. Nagpatapon ba iya? Pwede ka na magpabukin taxi, Dennis. Panguli na kita. Pa? Oh, May travel mo man kuno sa rin ni Mana Rosie. convention itong organisasyon itong mga accountant habugos nga Pilipinas. Di man na ako pwede makadiri, kaya ako man ito chapter president din haton. Yan ako malakat. Tulo ako kadlaw dito sa Davao. Okay pa. Enjoy. Sulibang ko, Dennis. Girlfriend mo man ngayon itong anak. Anak kong best friend na college. Girlfriend? Nagtapo man ting mga kiray. Kaya di mo ngayon girlfriend, di Shane Reyes. Shane? Dari ko girlfriend ni Shane pa. Ano ka diri ka gintawagan ka niya ko cellphone ano nga gabi kay nagbibiling hay mo. Parang ko na ni mo cellphone. Pa, dari ko kaya girlfriend. Saan kay? Chatmate. Pero may kami nagkakachat kay... Pero may manliot ako niya gin-chat. Pero dari ko kaya girlfriend. Wala ko mahungunya pa iya. Butay mo, Dennis. Nasupo ka na da kan imo kuya nga nagtatag-upat-upat yung girlfriend han ulitaw pa. Dennis, respetuhan niyo't mga babae. Amulat na akong iginsisiring hay. Papa, narespeto ako itong mga babae. Sige na. Gusto na kita. Kay diri matatapos siningat istorya. Tuhaya ito niyo nga duha, kay bangin mahimo pa ito nga lipong hinulo pag-abot itong oras. Vivian, basa ko pa ko. Anay lanay. Nakatarang ka itong portahan. Pwede igbalhin ni nga ibo magagamit din itong lingkuran. Di din nalahigdaan lingkod na Diri ka man nagagawas-gawas din hebo kwarto. Nasa ringkahan o nakasimana nga may danimo interview kakulo. Ano mo gina-applyan hin trabaho. Pero waray ka lumakat. Pero may maululta akong ulo na Banging kinanglan ko yung eyeglasses. Naghihingasuka nga na ako. Pero waray ko man nasusuka. Borod ka, Vivian? Nay, Tulo ka mo nga akon. Dere question statement, burod ka, Vivian. May question mark? Charot. pero waray ko man... Borod. Susuka. Pero waray ko man nasusuka. Anay. Pero waray ko man nasusuka. Borod ka, Vivian. Nay, Tulo ka mo nga akon gimborod, Vivian.
Salit maram ako iton mga pangilalaan hiton. Tutudlukan. Nintutudkan. Ano sa rin, no? Waray pa kuman anak ni Joyce. Tulo ka mo nga akong gimburod. Hala, Tulo ka mo nga akong gimburod, Fabian. Tulo ka mo nga akong gimburod, Fabian. Salit maaram ako hiton mga pangilalaan. Hiton gintutudkan. Habata tiyan. Itibo permi paghikasuka. Pero waray na isusuka. Ikamasukot pagbalik-balik ka ba niyo? Kay masukot ubihi. Bisa nito ni mo pagre-reklamo nga maulol nga guto-guto ay mo likod. Ginabat ko ito kada nagbuburod ako. Nay. Salit sumati ako itong kamatuoran, Vivian. oo na. Burod ako. Nasering pagod ako. Rahi ko na ako magsayop. Nahalok ako pag sumatay yung nga ni tatay na karoy ko unta magsumat. Pero di ra ko maaram kung ano ko pagtikang. Pagdiano pa man ito nga imo pagtinako. Kung naghuhula-hula kain pagsekreto. Pero malagi hapon ito matatako. Besan pa ito nimo pag inipiton ha imo tingan. Malubo lagi hapon ito. Sorry, Nay. Nirigad ako napapausa. E may namuman konsuelo. Pero unta, kinlay kayan niyo itong abutang. Samtang diri pa kamo kasal. Ay. Paaram na ba ito, Higino? Oo, Nay. Na ano man hiya? Ano ito niyo plano nga duha? Di ra ko maaram. Waray pa man niya magpapakita. Nagsabot kang yung mag-i-istoryan una nga adlaw. Waray man niya makikita. Di ba daw la? Giniskapuhan ka na? Good evening, Tito Marco. Sumakab na lang ako kay di rin man nakalaki tong gate. Nagulat ka. Marco na Tito Marco ta ako nagpapakayana. Sorry. Sumakab na lang ako kay di rin man nakalaki tong gate. Gino? Ito siguro ay kwarto. Pero ayaw anay. Di anay ako kay magawas ako. Nagdugan pagbakasyonan among magtiyang mga kabulig. Salit, ikaw na lang itong pag-abringan pagsara itong gate. Para di rin ako maghuruhawas. Sigo. Tito na, sigo, Tito. Para di maghuruhawas. Para di rin ako maghuruhawas. Sige, Tito. Sige. Mag-upod ba kamo buwas ni Gino? Buwas? Ano man namot sabot buwas, Tito? Bangin nangilimot lang ako. Napakain ko Gino. Malakat si Gino. Magbabakasyon ko no hiya. Amo ba? Magbabakasyon? Makain man ko niya. Ambot kay malipong malitulo ito. Kung makain hiya. Basta magbabakasyon ko no hiya. Kay pag-enroll ko no niya ha college of law, mapukos na hiya hiton iya pag-eskwela.
Sulod. Uy! Iging gawas mo man ito mo closet. Ito nga daw ko nga suitcase ano? Suitcase. Closet ito nga. Gawas mo man ito. Uy! Iging gawas mo man ito nga closet. Ito nga dako na suitcase. May na pa dako gihapon nga luggage shoulder bag. Tilakat ka bro? May ako yung pangkot nga beer dito, Rif. Agit, Rif. Ref. Anay. Beer dito, Rif. May ako yung pangkot nga beer dito, Rif. Tilakat ka bro? Tilakat ka bro? May ako yung pangkot nga beer dito, Ref. Kuha na lang kung gusto mo, bro. Yan, kuha na lang liwat ako. Di kaya ka balit bro. Malakat ka? Babakasyon lanay. Maram na ba yung Vivian nga malakat ka? Kaya ano pa ihupod kan Vivian natin istorya? Pwede ko man ito ya. Tawagan, bisan nahin ako nga dapit itong kalibutan. Wait, kalibutan? Magawas ka na Pinas bro. Di rin ka dudog. Magbabakasyon la. Yan tatawagan mo na rin Vivian. Nga lumakat ka na. Kung amubot ka na itong imo destinasyon. Kunain man ito. Amo ba ha? Amo na? Dennis boy, inaano ka ba? Sigurado ka nga matawag kaya pag abot mo itong imo destinasyon bro. Bisan nga layan na nga, ani ka pa. Di rin ka nakikita iya. Pero ka na kasi mga nga, wala magpapakita iya, di ba? Inaano ka good ba? Dennis? Bro, maram ako nga bored di Vivian eh. Oh. Maram ako, nga maram ka na bahay nito. Yan nga mo plano yan nga paglakat. Ano mat karagsigunin niya? Mag-iskapot eh mo responsibilidad kan Vivian. Nga dito iyo anak. Nga gibuburod niya na, ha? Oh. Bro, talawan ka kung ma-eskapo ka kan Vivian. Ay, talawan ka kung pag-eskapuhan. Okay. Talawan ka kung... Bro, nga gibuburod niya na, ha? Nga gibuburod niya na, ha? Talawan ka kung pag-eskapo kang Vivian, imo na una-unaan, Gino. Aray! Kaya kan suntok mo man ako, ha? Wala mo labot kung umiskapo man ako. Kung dalagnan ko man at akong responsibilidad kan Vivian. Waray mo labot, Dennis. Nabati ka, ha? Nabati ka! Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an. Sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyo. Hanaw. Umiskapo mula. Kan Vivian. Waray mo labot, Dennis. Nabati ka! Nabati ka. Ano ya? Okay, Ito, ano relax bro. Relax. Okay. Sige. Relax, bro. Chill. Hindi mo ako kaaway. Nabati ka, ha? Nabati ka! Relax, bro. Relax. Chill. Hindi mo ako kaaway. Hindi ko ikaw kaaway. Ano kung man yan ikaw? Oh, good man. Diri ko ngayon ikaw kaaway. Karibal lugod, di ba, bro? Ano karibal? Bro, di rakot may problema. Ikaw. Waray ko problema. Kaya dili ko karoon magproblema ni waray gamit nga butang. Waray gamit ka butang yung pakaburod yung girlfriend, ha? Amo ngayon yung mapahirayo ka. Maeskapo. Malakat nga di rin magpapasabot kang Vivian. Kay waray gamit nga butang yung pakaburod dahil niya. Naruruyag ka kan Vivian, di ba? Pag sumat na rin ka matuuran, kaya naabat na ako yung limbong nga imuhan una pa. Oh. Ano? Kaya naman pagyakan nito?
Vivian, sige ka na lang pagtinuog. Nakakahirali nga ni ako habungbong ito ni Bukwarto. Hamay portahan. Nabati ako ito ni Butok. Haros kada kabi. Kung nakakagmata ko iton maagahon, nagtitinuog ka. Anak, ayaw ka hingalimot nga may nabata imuti yan. Magkadugtong ito ni iyong mga pusod. Sarit ko ano ito ni mo ginaabat. Amo man kihapon, hiya. Itimang noi, hiya anak. Nati kang haiyat yan. Samtang siya na ba? Hatiyan. Nati kang hatiyan. Nati kang itimang noi, hiya anak. Nati kang haiyat yan. Age haiya, bawari haiya. No, hiya anak. Nati kang hatiyan, samtang gimpupuron mo pala hiya, Vivian. Salit gintitimang doon mo hiya. Kamiliwat iton magtitimang na ipo anak. Ayaw gad kahulog. Kibuhap, ayaw gad kahulog. Kay bubuhaton kad naton iton nga tanan para mapadakon naton yan maupay. Oray na magpakita Gino, nay. Kung karuyag niya magpakita, maara man hiyangan niya bala. Pero kung di rin niya karuyag, ayaw hiya pagperita. Bisan nga ni talon ni Dennis na bisita kanhi. Ganyan lang nasugad ito niya mo kahimtang. Pero mihiya may dara nga prutas. Mga paborito mo nga prutas. Barkada mo manlug. Mongan la. Paborito mo nga prutas. Barkada mo man lang. Barkada mo nga la. Lugod. Oh, Okay, mga paborito mo nga prutas. Barkada mo nga la. Lugod ito. Pero Higino, di kang magkasabot kami nga ni mo tatay ga. Makasabot. Di kang Pero Higino, di kang makasabot kami nga ni mo tatay nga burot ka. Waray pa hiya magpakita din Tatahitan ako gimbuburod, nay. Man gani. Pero hain man hiya. Kami pa ba nga ni mo tatay iton makadto ha ira? Para piriton niya? Gakumanhi? Ngan makig-istorya apon? Si Dayda, ano na gudanay? Ay, anay la. Anay la, Vivian, ha? May natuyo ako ni mo tatay. Ayaw na pagtinuo, kay permikalanan huhubog. Naabot ka limbong? Kaya ano bro? Ginsuot ko ay mo Vivian? Ginagawan ko ikang girlfriend? Kulang na la. Kung di ka pa sigurado, halok nga makastiguan ko ikaw, ginagawan mo na akong girlfriend ka naruyag kaya, di ba? Nahalo ko nga makastiguhan mo. Effective tayo mo intermis. Nangatawa ako. Ayaw pa ako nahalo nga. Second year college sa gina. Gimbubuhatan ko pa. Butahan ko pa. Butahan ka pa ito. Butangan doon ni Manolo ng natin. Second year. Ayaw pa ako nahalok nga. Ayaw pa kahalok nga. Second year college pala kita. Gimbubutahan ka pa yung kabulig. Hinbim po ka imubongkog. Di ba? Ngayon samtang apay ako ang damong sports team eskwelahan. Ikaw, busy pag minuli ni snack. Yan ang cellphone.
Busy pag ikaw, mga sports team ha, eskwelahan. Ikaw, busy pag minulay hinsnak, na mo cellphone. Hambog ka, ha? Oops! No, bro. Ayun na ha. Ayun na. Di na kong pipinasuntok kayo mo. Gagagaran ko ikaw kung magpropal kang pagsuntok ka akon. Buhit akong kamot! Hain na ba, namon anak nga mahiyom-hiyom la perme. Ang naabot nga danay nagkukurukan ta pa. Inano mo hiya? Naging espiho ka pa. Nakita kat imo kalugaringon nga espiho. Waray na makakagsudlay. Permi na lagumok it buhok kay naghihinig daon la. Permi na nuhupong it mga mata kay bagahin maylik nga gripo. Bibian anak, ayaw paghimuwa nga miserable ito ni mo kinabuhi. Tungod lahin irresponsable nga lalaki. Dire kami nasisinahay mo. Naluluoy lugod kami nga nagsisinugad ka. Maun-unlugod hamon dughan nga nakita kami hay mo. Nga nasusugat ka ito. Paningkamot kad anak. Nga diri ka magpadara ito ni mo ginaagian nga kakurian. Naada kami hay mo sapit. Samtang nagsusulsog ka, ito ni mo masirom nga dalan. Ito ni mo kinabuhi. Ayaw ito kang alimot. Salamat nga ka muna akong mga naging kag-anak. Mga salamat. Sige na, sige na. Ayaw na pagtinuok. Ayaw ako pag ginangkupi. Kay maburubalas pa ko. O naninimaho pa ako. Oray pa ako magliwang. Tikang pala ako construction na ba daw? Oh, ito, asya. Pahira ito ngayon mga luha. Ako't makatamerkado. Mapalit ako yung lagaon. Ipakdol nga imo paborito. Di ba? Makaon ka na yung maupay, ha? Bro, pag-istorya kitang di kita nung... Aki? Ako! Damo yan ang nasinggit. Joyce lang waray sa minggit. Bro, pag-istorya kitang di rin nagsusunto kaya. May mo na pinahakot nga biray mo, ref. Sana. Gawas kita din yung kwarto. Uli na kay makaturog na ako. Agapat akong flight buwas. Gino, ayaw pagsugad eh. Ayaw ka naman pagdalagnit imo responsibilidad kan Vivian. Ng iyo anak. Nga ano? Yung papasagdan na lakot akong mga kaganak? Papalayaso na kunira. Nga nangalimtan ko nalat akong ambisyon niya maging abogado? Oh. Damo pat ako nabibilingan yan babae. Damo pat ako nabibilingan nga. Kung nalat akong ambisyon niya maging abogado? Nira, nga nangalimtan ko nalat akong ambisyon niya maging abogado? Damo pat akong mabibilingan niya babae. Yan makakahimo pa akong damong anak. Salit, bisan ano pati yung pagkumbinser ako niya diri ako lumakan. Diri ka makakagpugong bro. Malakat ako. Babalikan ta ini susumatong haluyuhan awit
Mahuman in pipira nga pahinumdom. Susumato na. Halayo. Hanawin. Gino, bro. Dako nga sip yung pagbubuhaton. Ang sayop. Kay di na to ginplano nga pagburod ni Vivian. Ganun wari ko pa plano nga magkamay-adin anak. Wari ko pa plano pag-asawa. Daong pa taong gusto pagbuhaton na kinabuhi. Makakaulang ha ako nit pag-asawa. Labi na kung magkakaanak. Amo ito't sayop. Nakakaintindi ka, Dennis? Ganito na imo solusyon. Pagtali ko na imo responsibilidad kang Vivian. Ganito iyo anak ka. Amo ito't solusyon. Pinakamaupay nga solusyon. Sige na. Uli na. Ura naman na Gino. Bisan nala kaluoy kang Vivian. Nga duha kami. Magiging makaluoy kung mapipilitan akong pagkikasawa ko ha iya, Dennis. Kaya itong kamatuuran. Di ra ko nakilala in future nga kami nga duha at magkakaupod. Oh. Lakat na balitaw, sige na. Bumati na siguro ako tanan nga. Karoy ko mabati ang tika nga imo, bro. O sige, mauli na ako. Pag-upay-upay na la. Makontak na lang ako mo kung... Bisan di rin lang na, Gino. Bro. Sige, makadi ako. Bro, tatawagan ko na lang ikaw pagpasabot ko. Pasensya ka, bro. Patit aton ka magsangkay apektado na gihapon. Tama ka. Talawan. Talawan ako. Ipapamanin nga nato. Ano na to? Hello, Papa. Dahil kalimutan ko paghatag kabuligan niya sweldo para yan ang bulan. Nabayaan ko ang sobre sa center table sa sala. Nakitaan mo na ba? Iginatag ko na, Papa. May ngaram na nabawbangan sobre. Maupay. Pamati daw. O, pa. Adi pa ako itong bugos nga weekend na Davao. Baging karuyag mo magbakasyon, bisan tulo o duha ka daw didi. Dungan na lang kita pagbalik. O sige na. Makakabuk ka na yung ticket kay di rin man niya na passenger season. Ayaw ka baraka, ako itong magasto. Umabot po daw lang. Dennis, ano man? Malalad ka di. Maupay itong accommodation din dito resort, hotel nga venue ito namon convention. Pwede ako mag-upo din sangkay, pa? Sangkay? Gino? Sige, igupo ni Gino kung kareg niya. Vivian, Papa. Vivian nga yung barkada nga girlfriend ni Gino. Hiyala? Diri upo dito niya boyfriend? Hiyala, Papa. Kinanglan ni Vivian in bakasyon. Maka daw ako na makakaupo diya. Kung diri makakaupo, dirilot ako, Papa. Okay na pa kung umupo diya? Ano daw? Kaya ano nga, ikaw na ba itong girlfriend ni Vivian? Diri, Papa. Pero promise pa, kinanglan ni Vivian in bakasyon. Mapabok na akong ticket para mo na. Okay, sige. Pabuk na.
Kung nakakadto na ako Davao, kaya ano mong pagpakiana? Igupod ko ikaw Davao, Vivian. Magbabakasyon kita dito. Ha? Ayaw, Dennis. Diri ako. Please, Vivian. Please. Iba pa itong magastos itong katanan. Teka nga atong plane ticket. Accommodation dito. Tanan. Nagsira na ako kan papa nga. Nga, nag-okay na iya. Sige na, Vivian. Natapod ka mo na akon, di ba? Oh, God. Natapod ka. Nga ako itong bahalay mo. Natuod ka nga. Ako't imo kaupayan. Nga ako itong imo kaupayan. Imo. Nga imo kaupayan. Ay, di naluwat ito. Ako't imo kaupayan ka. Nga ako itong bahalay mo. Natuod ka. Nga imo kaupayan. Akong ginuna-una. Hindi nga akong imbitasyon na imo. Ha? Vivian, sige na. Please, sige na. Dedes, natapod ako hain mo. Tay? Damong salamat, Tito Ramon. Nasugot ka nga, igupod ko Vivian na ako pagbakasyon na Davao. Ato'y papa. Magulat amon. Yan, iya tanan gastos ito among paglakat. Kung maruruyag kapag upod kan dinis, natukot ako. Natugot gihapon ako. Nagpipinan matila ko iyo. Aloyo itong portahan. Natugot ako. Maupay kung magbabakasyon ka, anak. Natapon kami kan Dennis. Oh, Vivian. Sir na nga ako para makagpabook na dahil ako yun. Ha-online ito na atong ticket. Viv, all expenses paid. All as in, di na mo na kailangan gumasto bisan piso. Sige na please, upod na. Sige na. 3 days man la. Bisan 5, bisan usa ka semana. Ikaw itong magdidesisyon. Wala na, sige na Sige anak. na, Vivian. Sige na, anak. Wala na. Second flight iton aga buwas. Alas 10 kita malakat. Ato kita iton alas 11 iton udto. Okay na? Alas 12. Ha? Alas 12 ngayon, not alas 11. Okay. Okay. Ato kita alas 10 kita second flight iton aga buwas. Alas 10 kita Alas 10 kita malakat. Alas 12 kita, Alas 10 kita malakat. Ato kita iton alas 12 iton udto. So, okay na? Oo. Maupod ako. Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an. Sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyo. Han-aw. At Maupod. Maupod ako. Adi. Dennis, akong pagkuhan niya kan. Smiling, nice. Sige na. Nice, sige na. Buhat na nga, andamat yung mga gamit. Sige, direct. Please keep quiet, direct. Sorry doy, kay na malanga sa Gcash. Upod ako. Oo. Amo na. Oo. Hi, kita. Alit kuhan. Upod ako. Naman. Waray nam. Ikaw na lang, Zini na lang maya ka ng Zini. Ano katapusan? Huwag sa mag-bridge. Sige. Maupod ako. Nice. Sige na. Buhat na nga andamat yung mga gamit, ha? Ha? Yan na dayon? Yan na dayon kay aga pa kita malakat buwas. Agi yung ko din na iyo. Ito na alas 6 ito na aga. 2 hours ito na aton flight schedule. Ay, tara na, anak. Bubuligan pag-andam ito ni mo mga daradon. Vivian, tara na.
Papa, umuli ka na ngayon. Lingkod daw, Gino. Kaya na, Papa. Nagkaistorya kami ni Imo Auntie Yuhin. Awin ni Eunice. Pa, paharaw ka na ako. Eunice. Kaya na, Papa. Lingkod daw, Gino. Lingkod. Kaya na, Papa. Nagkaistorya kami ni Imo Auntie Eunice. Ginsiring ko nga matimprano iton imo pag-abot buwan. Matitimprano to nimo pag Ginsiring ko istorya kami ni Imo Auntie Eunice. Sorry. Nagkaistorya kami ni Imo Auntie Eunice. Ginsiring ko nga matitimprano iton imo pag-abot buwas. An iya manggod maaram ha imo. An imo una nga plano nga sunod ka pa nga simana maabot ngadto. Tatapuong kanira ha airport. Mo pa kay dili ko na kinahanglan magpa-booking taxi. Klaro naton sabot, Gino, ha? Diri ka makontak kan Vivian. Ha oras nga umabot ka nga. Pa, di ba ako nagplano yung paglakat? Karagsin yun, wala ko na plano pakikita pa iya. Pagtawag, yan bisa nung klasin pangumusta kan Vivian. Gimpapahinumdum ko la ikaw. Kaya naman ngayon ko namuli ka man dayon. Kay karuyag ko, makasigurado nga diri ka malakat. Anay, di na gimpapainumdum ko la ikaw, iya. Man ngayon ko namuli Kay karuyag, hinumdum ko. klasin pangumusta kan Vivian. Yan bisa nung klasin pangumusta kan Vivian. Gimpapahinumdum ko la ikaw. Kaya naman ngayon niya umuli ka man dayon. Kay karuyag ko makasigurado nga diri ka malakat yan ang agabi para makikita kan Vivian. Tapos na taon pag-istorya nga ni Vivian. Tapos na pa. Maupay. Aram ako. Kung kay ano nga karuyag mo, Ay, ikaw po, marangasa. Vivian, ha? Basag din na ito ni Hira. Sige, diretso lang kita. Ayaw na ito. Salamat, Dennis. Ngimara mo kung kaya nakarigi po ni Vivian na yung bakasyon. Ano na, okay na? Salamat, Dennis. Maaram ako. Kung kaya ano nga karuyag mo, igupod, Vivian, ha imo pagbakasyon. Pero minalamang ko diya nagmumukmuk, Tito Ramon. Ay, salit, waray kami magruha-duha nga ni imo, Tita Zini, nga tumugot, nga umupod hiya. Waray ka pa nga ni mananarit, tumugot na kami. Napasalipod la kami, apurtahan. Nagpipinan matihay iyo. Nababaraka manggod kami hiton kahimtang ni Vivian. Salit, salamat. Dako'y tamang pasalamat ito ni Mubulig. Hay mo sangkay. Waris pa yan, Tito Ramon. Basta ito na ako ni papatapod na iyo nga ni Vivian. Nahining kamot ako nga may ban-iban iya kasubungan na kabi doon. Titimang naon ko iya, Tito Ramon. Saad ko ito na iyo nga ni Tita Zenny. Kung ano kadimala si Vivian, kan Gino nga iya konsuelo, amo matliwat iton iya, kaswerte ha imo, nga iya suok nga sangkay. Tito, bawal na ako kay mag-aanda maghihapon ako takon mga gamit nga tara doon. Ay, ala, sige idoy. Sisigon ko na lahi Vivian nga umuli ka na. Alay lot pagsaring alas 6, anin ako para agiyan niya, Tito. Okay, sige. Hinay pag-uli. Iko na nga akong darang ng mga bado. Bisan mga, usa kasi mga na kami mga magbakasyon.
May daman laundry service doon mga hotel. Okay na lang kimbuligid ako na Tito Ramon ng Tita Zenny. Pag-convincer kan Vivian nga umupo na ako na. Uy, wala pa rin ako manayapon. Nakalimutan lang ako tungkol na akong ka-excited pag andam na akong mga gamit. Ay, mahig dahil ako din may pamansalin na akong take-out ref. Microwave ko na lang niyan kung gutumon na ako. Nagpapasalamat ako nga. Sumugot ni Vivian pag upuda ako na. Kinanglan naman ko niyang bakasyon. Bumatagihap. Burod ako. Burod ka? Ino itong karag ko sigun. Ino itong tatay. Di na ko maaram kung angay ako mabido ito nga imong pakiana. Sorry. Sorry, Viv. Sorry. Wari ko marawat nga karag sigun na akong pakiana. Pasensya na. Diril ba ako nakakatuod nga magiging tatay ng ni Gino? Di rin ako matuok kay mauli na ako. Di rin ako matuok. Vivian? Eko. Iyo, manad to karas-karas. Kay sarado yan na. Vivian? Mari ka na nabatin? Mari na. Dito sabda. Sige, ito. Sabog na. Vivian? Elementary. Grade 5. Nagtikangin papila ba? High school ha? Kinkumbinser ko yaw.
Pero papa nga, habablik school ako mga eskwela. Tungod nga, nakasabot ako nga dito ka na eskwela. College, mag-ibagitan department. Pero nalilipay lagi hapon ako kaya magsapitan na itong building. Habog usya manahon na. Talaga nakilala ako na. Pero okay lang. Nag-uuna-una ako nga maabot it adlaw. Na magpapakilala gihapon ako kayo mo. Tuptub nga. Nakasabot na lang ako nga. Boyfriend mo na akong best friend. Babalikan ta ini susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipira nga pahinumdom. Susumatong haluyuhan awit. Matag may ako na ngayon titinagong kamatuoran. Siguro makapay ko nga magpikin emosyon. Di man siguro layag. Manahon na nila itong sobrang nga napulo ka tuig nga akong pagkaroy kan Vivian. Consistent eh. Di rin nawawarat akong pagbate niya. Pero amo ito. Maragapon katumanan. Sige na lang ito. Malipain na ako nga makabuli kaya problema yan na. Hindi na nga natawag. Abot ako na headboard dito na ako nagdahan na cellphone. Uy. Shane man eh. Hello? Shane? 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 Filtered! Shane? 150. 120. Filtered. Hi naman. Page 3. Okay. Hello? Shane? Wow! Milagro! Labot lang nga diri parong itong sipi. Gin ba itong pagod? Ngan video button ang ginpindot ha? At last. Sorry, Shane. Nabibisi man ko ako. Anyway, love. Pasag dito. Basta nagkaka-video call kita yan ha. Love. Love, may naku surprise sa imo buwas. Excited na ako. Excited. Surprise sa imo buwas. Excited ka na kung ano ito na akong surprise sa imo, love? Shane. Love, what's wrong? Shane, gusto na. Gusto na? Iton imo, love? Iton ano, love? Gusto na? Iton ano, love? Okay, na-distract ako kay Ubo. Iton imo, gusto. Gusto na. Gusto na. Gusto na? Iton ano, love? Undangan natin mo pag tinawag ako nga, love. Ano nga? Kay asya ito akong karuyag nagtawa kay imo. Turn of endearment. Di ba? Normal man ito, hamag-uyab, di ba? Shane,
Diri kita mag-uyab ba? Dennis? Burod ako, Gino. Sigurado ako nga burod ako. Makaduha ako mag-pregnancy test. Ngan nga duha pa rin ang resulta positive. Vivian, di na pa ito sigurado. Bakit nagsasayop ka lang? Para makasigurado kita. Pa-check ha clinic, Vivian. Katwa clinic nandito pagpa-pregnancy test. Makaduha ako clinic. Nga ako la. Kari ba sigon? Di rin ako uupdan. Ikaw na lang. Kaya bakit may dan nakilala haay mo? Yung kakatuan nato niya clinic. Gino? Clinic? Gino? Sigurado na akong mga plano ni Gino nga pagkarawat ito niya responsibilidad na bata. Tigdan na lang nga magpakita ti kang makasabot nga burod ako. Ano pa ba't karagsigo nito? Waray nga ni bisan naman la miss call kung di rin maaram kung ano't igsisiri nga ako. Di rin ako maglalaam nga magpapakita ka pa, Gino. Waray ko na angay paglauman na ipo. Dadading nagtitinuo ka na liwat. Magmamarag gihapon ito na akong mga luha, nay. Mauubos gihapon. Ayaw ka, baraka. Ano ito ni mo yayakan, nay? Daday nga pandihog. Bahara nga ini. Pwede hamon uliton ulo. Bakit pa luraon ka, aeroplano kay diri kay ara? Ibutang lahaguti ay nga pulsa mo bag para diri mawani. Salamat, nay. Diri ka pa ba makaturog? Wari mo ba arandamon? Makaturog no ron niyan, nay. Diri ko karagumigda kon diri pa ako gimpipiraw. Masandiglaan ako ni nabungbong samtang naling ko nagdaan. Temprano ka pa agiw ni Dennis Boas. O pa ito kay makaturog ka langan sa'yo. Mo pa ito kung makaturog ka. Ito kay ano ka pa agiw ni Dennis Boas. O pa ito kung makaturog ka na para iguto ni mo katurog. Mapaypay Dennis, ano nay? Bisan diri kinahanglan. Naniningkamot nga makabulik. Itakon kilala. Waray na mas malabaw ito niya ka-irresponsable. Ay, sos herayo. Herayo hidoro iton batasan ni Dennis ngan Gino. Di angay ikumparar. Nanginginsulto ka ba, Dennis? Naiinsulto ba ako imo? Naiinsulto ako, ha? Nadiwara ka. Na may naton espesyal nga relasyon. Nga lovers kita. Amo ba? Shane, di ako nanginsulto. Ngan di ako nadiwara. Kaya wala man nga ni angay diwara in the first place. Di man talaga kita mag-uyab, di ba? Ano man nga nadto nga aton mga istorya? Pati aton nga duha. Ang mga... Shane, pasensya na. Sayop ko ka di na kay nag-flirt gihapon ako han magtikang pag-flirt ka ako na. Flirt? Asya na to? Flirting la ang tanan? Waray hadto ibang nga matatawag, Shane. Pagtikang mo paghingadahin may mga sexual undertone. Na-crush mo ako.
Nga mapait akong lawas kaya nag-gym ako. Etc. etc. Sumakay ako. Pasensya na, Shane. Lalaki lang ako. Gantungan nga available ka. May da social media. So gadang tanan. Pero wala to hilaram nga karigsig ngon. Larang to ato nga duha, di ba? Naiinsulto na ako yung Doro. Dennis, pagkikita kita bukas. Maabot ako nga da bukas. Pag-iistoryahan naton, inihin maupay para kita matuhay. Wala ako dilibuhas. Wala ka din na buwas. Diri mo karuyag makikita. Kaya no, maiskapo ka akon. Shane, di na ako maiskapo kay wari ko ang iskapuhan. Magbabakasyon ako. Hinoy ton imo pod. Girlfriend mo? Nawaray mo paghihingadaya akon? May girlfriend mo ngayon? Labot laha akon? Please, Shane. Wari na natong relasyon. May da Dennis. Ngan maaram ito. Natong relasyon. May da Dennis. Ngan maaram ito. Okay? Ngan maaram bahin ito imo papa. Natong relasyon. May da Dennis. Ngan maaram bahin ito hi imo papa. Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an sumpay hininga aton susumaton.